Делера салам-маршалла хуьлда, хӀай Делан лай, хӀара видео яккхар бахьана, вай тайп-тайпана Ӏалашонаш, царах цхьаъ, киншка еша мел коьрта ду, тӀаккха цул тӀаьхьа шен-шен киншка еша, шен-шен агӀо еша, къаьстта бизнес-литература ешар, тӀаккха тренингаш лелар, кхин лелар вукхана а дона, мел коьрта ду билгалдоккхуш язйо вай, хӀара видео дӀаязъяр бохург ду вай, тахана 21 декабрь 2020 год ду, тӀаккха къамел деш шуьга, вай шуна дагаватар, ца вай шуна вовзар вай, Минкаил ву, хайра организация Белло ву. ТӀаккха дуьххьара вай беш бу балхара дуьйцур ду вай, шуна хьагуш дерг хӀара годовой план ю. Нисса шарахь вай хӀун дийр ду, хӀораммо мел муха хӀун дийр ду. 24 проекто болх муха бийр бу, 17 Белло ву карара хенахь, уьш 20 Белло хила везаш ву, Дала мукъ лахь. Вай болх муха бийр бу, охьаязъеш ю-кх. Хаттар кхоллалур ду благотворительностех, планирование хӀун до, цхьаъ, шолгӀа, киншка хӀунда оьшу, бизнес-литература хӀунда оьшу, тренинг мича агӀо юьйцуш ю хӀокхо, вай лела хӀун до бохучунна, цу юккъехула, Минкаил, хьо Мартан тӀера ма ву, хьуна ма хета гӀазкхи мотт ма ца хаьа, ахь киншка ешар, ахь даим йийца муьйци, ахь хӀунда дуьйцу, ахь хӀунда леладо ахь бохуш, дуккха-дуккха хаттарш кхоллало. ТӀаккха эхь хета боху, эхь ца хета, гӀазкхи мотт дика хаьа боху, гӀазкхи мотт дика ца хаьа, Ӏамор бу боху, тӀекхуьур бу боху, тӀекхуьур, Ӏама бийр бу, тӀаккха агӀончу юкъа, Дала мукъ лахь, аса каш чу кхаччалц, Дала мукъ лахь, дуккха хан ю, хӀунда йоккхуш ю, Дала мукъ лахь, вай къоман юккъехь цхьа стаг бен еша волур вацара те, цхьа стаг бен двигаться дан волур вацара те аьлла, цӀена еццана йоккхуш ю, Дала мукъ лахь, Делан дог гуш ду, Дала нийса жуьгтана нисдойла вай дона. ТӀаккха и годовой план язъяра, оцу тӀе со муха валира, оцу хайрехь боху Белло, хӀора Белло, хӀора Белло киншка оьшу, лаххара цхьа киншка дона. И Белло оцу годовой план тӀе, аса и язъярх, и тӀелоцуш болу нах цара тӀе муха лацара, тӀе муха лоцура дона, дуьйцуш, хӀокхо вайтарх. Киншка хайрехь Беллош, цхьа киншка лаххара киншка хӀунда оьшу? Дела вазор оьшу, беш болу болх тоьлла хилийта. Дела вазор оьшу, хӀокху дуьнен тӀехь муьлхха а, мичча пачхьалкхехь йолу муьлхха а организаци, вай фонд яц, вай организаци ю, дика деш йолу, юкъа хьийзаш йолу. Цхьана меттехь дика цара лаккхара тӀегӀан тӀехь дахь, и вай царел чӀогӀа дан дезаш ду-кх дика. Иштта ойланаш йолу накъостий бу вай царна, Дала мукъ лахь, вай дӀахӀоттийна йолу план царна, Дала мукъ лахь, 1 миллион дитта дӀадоьр ду вай. Сингапуре Ли Куан Юс дийна долу, вай хӀун оьшу ду цул а дона. Дала мукъ лахь, 2025 год чекхдале дона. Вай миска наха тӀейуху хӀуманна царна долу бала гӀайгӀа иза дӀабоккхур бу Ӏедал царна, соцотдел царна, Дала мукъ лахь, хӀокхо боккхуш бу шуна иза. Благотворительный фондехь, фонд бен йоццушехь, годовой план хӀиттош, пхеа шеран план ю шуна хайро хӀоттийна дона. ДӀанисъеш болх бу шуна, Дала мукъ лахь, бизнесехь тем более нисло шуна иза дона. Киншка еша ца оьшу, тренингаш эрна ду бохуш болу нахе дона. Цаьрга ду сайн къамел. Хьо нормально, и къамел деш волу стаг, хьо нормально болх дӀа оьцу ца оьцу хьажа, масала, дона. Ахь суна масале вало, цхьа хьенех, минех цхьа а киншка ца ешшехь, цо болх лаккхара тӀегӀан тӀе хьалабаьккхинера бохуш. ХӀе, 1 500 000 население юккъехь дона, ма валаве суна, 10 стаг, 20 стаг ма валаве дона. Коэффициент хьаьжча дона, уьш 0,0000 боьлху хьан цигахь. Масала, хьалаьцча, хайро киншка яздина шен лаьцна дона. Ялх шарахь бина болх ю хӀара. Хайра идущий в рай аьлла. Кхин шина шарахь бина болх тӀеяздар ю шу со, Дала мукъ лахь, кхин жима шолгӀа ю хӀара киншка. Хайро ша бина болу болх буьйцу, мел дукха хӀуманах чекхъяьлла хайра дона. Эцу вай историш, вай чу хьаьжча хуур ду шуна, соцсеть, Facebook, Twitter, Одноклассники, Контакт, Instagram, YouTube, сайт, Эртугрул кино биз кхаччалц ду вай чохь дона. ХӀокхо байтан, хӀокхо дуьйцу, киншка юьйцу общем. Масала, хайро ша ялх шарахь бина болу балхана хронология добра, добрых дел аьлла, дуккха киншка дона, 2013, 2019, кхин шина шарахь бина болу болх тӀеяздан безаш бу. Сникерсо шен лаьцна язйо, Боинго шен лаьцна язйо, Калашников, М16, Блендамет, Памперс, Джилет, ва-ва, Тайд, ва-ва, Марс, Apple, Samsung, хӀораммо Sony, Panasonic, шаьш болх муха бира? Японехь еш йолу продукци шаьш Нохчийчу хьан муха кхаьчнера дуьйцу цара. Ва-ва, дона, вукхо кхин дуьйцу, тайп-тайпана шен опыт дуьйцу, оцу опытно кхетам кхечӀагӀа бойту, годовой план кӀад тӀетта язлуш шайга, 100 шеран план язйойту, например. Вай иштта ешар, тӀаьхьакхиар, тӀекхиар бахьанаш, леладар бахьана долуш, вай хӀокху хьоле даьхкина, алхьамдулиллахь, жимма куьг дегадо, ма хетта дона, дукха латташ дона. Дала мукъ лахь, вайна дегӀар ду, аса тӀехь молла ца яр. Дала мукъалахь, масала, хьалаьцча, хӀинца 27, 28, 29 вогӀуш Александр Фридман, ну, тренинг луш ву, бизнес-тренер ву иза. Цо планировать муха до, и дича, и хьаьнга дӀалур ду, и дича цунна тӀехь контроль муха йийр ю, дуьйцу, масала. Иза FinCity олуш, рассрочка луш цхьа компани ю, церан царна болх, церан компани ю, масала, Консалт Грозный олуш, хьан бизнесехь проблема хилча, ахь цаьрга дӀадуьйцу, цара хьуна хӀара, хӀара, хӀара де бохуш, уьш лоьраш бу-кх бизнес тӀехь дона. Масала, и тренер ву, кхин хуьлу тренер, бизнес-тренер боху, и муха хуьлу, хьо борьба волуш, хьан тренер муха хуьлу, хьо боксе волуш, хьан тренер муха хуьлу. Майк Тайсон, масала, тренер ца хилча, цо дийр дарий? Дацара. Мухьаммад Али дацара, Хабиб дацара, Макгрегор дийр дацара. Тренерша хьо охьа ма хиъна, хьалагӀатто цара хьуна нийса некъ дӀагойту цо. Цундела видео йоккха ю, луъург дика лаар ду, Дала мукъалахь, вай, масала, шуна хьагуш берг хайрехь, Дала мукъалахь, планаш хӀитту, и планаш чекх а йогӀур, и план 90 я 50 процент чекх ца яккхахь, Ӏаламат инзаре тӀедогӀуш дуккха хӀуманаш дийр ду вай, Дала мукъалахь. Дала нийса жоп тӀе нисдойла вай, Дала вай нийятче хьаьжжина аьтту бойла. Вежарий, хайр ду шуна кхане. Хайра кинчик ца боху шуна, в общем, кинчик развитие, education, knowledge, чтение, развитие ю шуна вай юьйцург. Дала аьтту бойла вай, Дала. Шайн лаам хила дӀасакхуссареш, дика лаар ду шуна, Дала мукъалахь.